Om Swastiastu. Jelantik bongol ngunus keris manguriran. Riantukan sampun sregep saha sanjatané punika, raris kanduk i kagiat, minakadi Gusti Jelantik Bongol ngawut keris atur dané ngrancab pisan. Nah. Raris nyagjag manaseki. Sada gegelisan wiakti dané nyagjag tur maning nang sekin punika i mesep. Nyuduk dalem nusa Kon dugi raris nuwekang minakadi keris punika ring Ida Dalem Nusa. Jaga sahasa maring mangruwak. Tan sandang baosang malih mungguing pangrancang dané Gusti Jelantik Bongol. Tan karasa maring ati. Sangkaning kawisésan Ida Dalem Nusa, tan sandang baosang malih sakéwénten tan mintulin minakadi keris dané Gusti Jelantik Bongol. Ganja maléla kancit elung dados kalih. Sanjata sané kagamel antuk Gusti Jelantik Bongol, sané ngaran Ganja Maléla punika tanpa samadana lung dados kekalih. Bawasé Dalem Nusa sadaban man. Wasapunika mungguing kawéntenané irika ring payudan. Tan mari raris Ida Dalem Nusa mabaos. Jelantik Bongol kemu mulih. Baos Ida Dalem Nusa bangras pisan wiakti. Ih, cai Jelantik Bongol. Kemu, kemu jani cai mulih malipetan. Aturang tuara nyidayang. nyén tekén Gustin cainé ditu di jagat Bali Pulina, mapan cai tusing nyidayang ngamatiang padéwékan manirané. Ngepet Patih Dalem Nusa. Apa buin padéwékan cainé lakar ngepet Patih Dalem Nusané? Joh tanding nyan cai Jelantik Bongol. Gustin cai tundén mai Nah, né jani ada pabesan manira tu. Mapan cai tusing nyidang matiang padéwékan manira, Gustin cainé ané kakasubang ditu di jagat Bali, orahin mai ka jagat Nusa. Macan toka nira pacang mangarepi. Saja ya ta, sakti mawisésa Dalem Ménggong kakasubang ditu di jagat Bali, pang prasida ja ngarepin padéwékan manira dini di jagat Nusa. Jag masurya paranjana sané nonton. Duaning kadi asapunika baos Ida Dalem Nusa, duh Déwa Ratu, mapiayuhan wiakti panjak nusané makasami. Wénten panjaké bebeki. Wénten taler raos panjaké rika ring Nusa sané bebeki madaging duleg raosnyané. Ngawé manah jengah. Raosé punika gumanti ngawénang érang manah sang sané mirengang. Kadi tiksan kapeneng. Inargamayang sakadi api sané katekepin sang sané mirengang raosé punika. Panes bara jeroning ati. Wiakti metu raris panesé punika ring jeroning kayun sang sané mirengang. Lehang pejah masel-selan. Ané Jelantik. Riwawu kadi asapunika dané Gusti Patih Jelantik Bongol mirengang raos panjak irika ring jagat Nusa. Asapunika panulamen dané, duh Déwa Ratu, adian suba gelah mati yén ningeh raos buka kakéné.